Kimeletew tañi machi dungun, welu relmu wirin pu longko elelenu ta tüfachi ngünen, lamngen. Kom ta aliwen ñi lawenngepeyem, ka tüfa llemay ti külkül, fey ta ka lawenngepefuy kuyfi. Tuku awash amu, kuyfi tañi putremkeche, fey ta kintungekefuy. Famngechi ta tremay tañi kapiay tañi awash pikefuy engün. Femngechi ta fentekeay tañi fütake kapi awash pikefuy engün kuyfi ñi pu Iñche ta mapudungun. Iñche ta mapudungun. Feyentun ka ngillañmawün. Femngechi nieay yagel pu kulliñ miyawlu, kom tami pu üñüm mülelu lafken mu, kom tami kulliñ mülelu wechuñ mawida mu, faltañmalayngün yagel, faltañmalayngün chem mew, küme ayüwün rupaleayngün kom pu che, ayüwün feleaiñ, Chaw Ngünechen, eymi wülpelu kom, wülpelu ko, wülpelu ta mawün, wülpimi ta piren, kom ta wülkimi ta eymi, Chaw Ngünechen. Feymew iñchiñ ta fachantü mülepaiñ tüfa mu, ayüwün ta mülepaiñ, witrakonpaiñ tüfachi lelfünentu mapu mu. Kom ta küme tripaiñ dungu, pewmangen ta kom kümeley pichikeche, wechekeche, üllchake domo, kom pu ñaña. Ngen lafken mew, lafken kuse, lafken fücha llemay, kom llemay tüfey Chaw, eymi mew llemay amuletuy tañi kom dungu, kom kimün llemay ta tüfey Chaw. Taiñ pu mapuchengen nieiñ ta feyentun, feymew mülekey fillke ngillañmawün taiñ pu mapuchengen. Mafün. Fantepu kurengeachi wentru müley ñi mafüal. Tüfachi mafün mew ti wentru kullikey ta kulliñ ka ran ti pu reñma ñi domo, feymew ka mülekey iyael ka ayekan dungu. Feymew pu reñmawen epuñpüle kelluwküleam. Femngechi mülekey tüfachi mafün dungu fantepu. Rukan dungu. Rukan dungu tripakey kelluwün dungu mew. Re mawida mamüll mew ta dewmangekey. Rüngi mew, foki mew, rüme mew ka küna mew. Fey dew dewi müley ñi purun ka ñi kawintungeael, fey ta pünün ruka pingey. Ngen ruka pepikawkey nieael kom iyael ka pütokoael pu rukafe. Pu kapitan ngüneykey kom dungu ñi küme dewmayael ta ruka. Feli tati lamngen Sergio, nieiñ ta kiñe fütra ruka, chew ta llowpi piem witran. Feley, kuyfi ruka tüfa kam? Kuyfi ruka dewma, meli tripantu niey. Ya, feley. Fey llemay, femngechi ta kuyfi ta re ruka ta mülefuy ta comunidad mu ka, fewla ta fey felewelay, welu chuchi ta ayülu nielu ta mapu ruka, fey dewmanietuyngün tati. Iñchiñ fey kay nieiñ iñche tremün ruka mu ka. May. Fey ka tüfachi ruka kay, ¿chem pingekey tüfa püle? Ta konpim wülngiñ ruka pingi tati. Ya, feley. Fey ta. Wülngiñ ruka. Wülngiñ ruka. Ya. ¿Chumngelu kay feley ta tüfachi ruka? Eymi ta leluwülniefimi fewla chumngechi felen ta puerta, tripan antü püle müley, fey femngechi ta kuyfike che, fey dewmalmün ruka ta siempre ta müleyal tripan antü we pikefuy. Fey ta tripale antü, fey ta, fey lulifku ta ponwi ruka. Tamu kon wüne wülngiñ ruka piwi, pieyew. Atra fey, furi ruka. Furi ruka. Ta püle fey kadil ruka. Epuñ püle. Ka püle, üye püle ka. Fey kadil ruka pin. Feley. Ta fey kütralwe ka. May, chew ta dewmayal iyael che, ka eñumtuam, ka femngechi kütral niekeiñ, ka fey ta inayaiñ ta nütram, femngechi kam llowkelu kam witran iñchiñ pipiyetuaiñ, fey mufla fey siempre müleki ta müleyal ta kütral. Ta fücha ruka pipiyewlaiñ ama, fey ta chumelu kam yeni ta epu wechod, tripawe antü püle ka konpewe antü püle. Fey ta, fey ti tripawe antü, fey ta pelokonpaki fey ti wiyollo ruka mu, kom anchi konpaki faw, kontuan mu ta antü ka fey ka femki. Fey ti pichi peñi llefimün may ti. Femngechi fey mün ta yeni ka tripam fitrun. Feychi epu wiyollo ruka mu fey tripaki ta fitrun. Chem pingekey fey ti? Wiyollo ruka. Feley. May. Ka fey anümam ta ruka, pu rukafe fey ta okupakingün siempre fütake poste, fey ti sipré. Ka después ta, fey ta pu rukafe fey kimniyngün, fey kintukekingün ta foki, ka dewmakingün ta llachu. Llachu fey ta kiñe pita müli ta mapu mu, fey ta kintukiyiñ, fey dewmakiyiñ ta llachu. Feley. Fey ti paja kay fey ta, küna. Küna kangelu fey trome. Trome. May, trome. Feley. Fey ti kay ti doy wentetu mülelu, pepeyelafimün fey ti. May. Fey püsill pinge tati. Püsill. May, püsill. Püsill. Püsill ruka. May. Fey kay ka, fey ti ruka küme llangkünuam ta, fey ti trome ka küna, fey ta kiñe fütra mamüll ta nieki pu rukafe, fey kutrafniekingün tati. Fey küme chema. Femngechi dewmakingün ta ruka ta pu rukafe. Feley, lamngen. Petu kay ñamkalafuy ta rukafe, petu alüli ta rukapelu. Feley. Fey, feychi dungu kay fey ka ayüwünngetuy ta, ka fey ta comunidad am ka müli ta pu rukafe. Katanpilun. Fey tüfa llitungekey ti katanpilun, kuku chawaytukey ti chi domo, femngechi doy amuley ñi reñmawen dungu. Ti we domo elungekey weke tukuluwün ñi we chaway, fey kawintungekey, langümngekey uficha, mülekey muchay ka llellipukey che ñi küme yawam ka ñi chetrukongeael tañi lof mew. Wiñol tripantu pu reñma ayüwünkechi llowkefi ñi küme konpayam ka ñi küme feleam engün. Küme Chaw Dios, amuleiñ taiñ ngillatun, tüfa nga petu nga lukutupaiñ, welu nagkintun. Llellipun, fey ta feyentun dungu, mülekey muday, ko ka mollfüñ ka ñi langümngeyüm ta kulliñ, fey ta feyentun dungu. Kom nga püdküli nga pu püñeñ tati. Felimi may wenu küme Chaw Dios, wenu küme ñuke, felimi künü, eymi lewfü tati, eymi ta kom yenimi, eymi liftupelu, eymi ta kom newen ta nimi, wenu küme Chaw Dios, wenu küme ñuke, eymi ta elimi tüfachi lewfü. Eymi llemay ta liftuan tami pu püñeñ, eymi ta kom küme newen ta yenimi, eymi mu ta nieiñ ta kom maneluwün, ka felimi mawida, eymi kom llemay, eymi llemay ta kom ta elunemayiñ, eymi müten ta nieiñ ta maneluwün, kom añatun ñi tati wenu küme Chaw Dios, wenu küme ñuke, wallontu kuse, wallontu fücha, rangiñ wenu kuse, rangiñ wenu fücha, felimi Chaw Ngünechen, ñuke Ngünechen, eymi ta elunemuiñ ta neyen. Ngillatun. Ngillatun dungu mülekey kiñeke lof mew, feymu ta tukulpangekey kom dungu ta pu lofche. Llellipukeyngün ka ngillatukeyngün. Ngillatukefi ta elmapupelu, elchepelu, ngünechepelu ka kom pu newen ñi küme feleam pu lofche ka kom mongen mülechi nag mapu mew. Mülekey iyael, mülekey purun ka mülekey ayekan. Konchotun, fey ta müley ñi doy wenikawal, yenekey fill poyen dungu, fey ta konchotun pingey. Ngeykurewen. Ngeykurewen dewmakey ta pu machi, feymew newenmawtukey ñi püllü, newenmawtukey kom ñi foro ñi kalül, ka femngechi ka chalintukungekey wente wenu mapu mew, feymew amulniekey ñi küdaw tüfachi nag mapu mew. Ka femngechi we machi anümalu rewe ka femngechi ngeykurewen pingekey. Kiñeke mew kom weñmangeketuy ñi rewe, welu ka femngechi kiñeke mew re aliwen müten tukulelngekey, fey karül rewengekey. Welu fey ka ngeykurewen pingekey. Eluwün dungu, feytachi dungu rume kuñiwtungekey ka newe adümfalay. Lan dungu wüday kom mongen nielu mapu mew, fey ta amutuy ta alwe mapu mew pin ta müley ñi am, fey ta amuy wenu mapu, fey ta müley pin mew. Feyentun mew wente mapu ñi longko lafken püle niengekey, fey ta dew amutuy nome lafken pin ta müley. Amulpüllün. Amulpüllün lalu ta che amulpüllüngekey tüfachi kimün kuyfi ñi felen, feymew ti la ñi püllü müley ñi küme amutuael chew ñi amutuael. Amulpüllükey rüf kimnielu tüfachi dungu, chumngechi ñi amulpüllüngeken ta la, feymu chalintukungekey ka mapu, elchepelu mew ka pu kuyfike che yem, ñi pu reñma mew ñi küme llowngeam ka ñi küme feleñmuam.